Hey. Ya dursun da. Ha? Ne yiyorsun bu? Çay. Çay. Çay yürüyüm adam. Sabah kaç? Kanikul mu? Kanikul. Ay kanikul olmasa okumu görük mü? Ha? Ay yem bulmasa ne götürür yürüyüm bilsin. Tel? Tel? Ağılsın tel. Ay ağılsın tel bilmesin de ertem ula. Örkenetin köşüne kala yeresin de. Kasıksındır işindir. Hey! Döyüşbek İngiliz. Ha? Döyüşbek. İngiliz. Emeni? Oh, işindir. Kasıksındır iyi. Bilmeysindir. Ha, okundur. Hey! Қар күреп отырмын. Қар күреп. Сабақ қайда? Каникул қойған. Каникул. Ой, каникул болса сабақ оқымау керек пе? Ой, неге тіл үйренбейсіңдер? Тіл? Ағылшын тілін. Дөйшпек инглиш. Немене? Дөйшпек деймін инглиш. Ой, білмейсің. Оқы. Дөйшпек білмейсің. Ассаламу алейкум. Валейкум салам. Не амышты? Чай. Чай. Каникул. Каникул болса сабақ оқымау керек пе? Қазықсыңдар, не қып жайылып кеткенсіңдер сендер, иә. Не қып тіл үйренбейсіңдер? Дөшпек инглиш. Yes, of course. I speak in English. Ха? So what you need? Немене? Show what? Мынау мен. Мен бокспен айналысам деймін. Қазірден бастап айналыса берем. Сосын үлкейгенде чемпион болам. Қазақстанның. Сосын Азияның чемпионы. Бірақ ол мен тоқталмаймын. Мен олимпиадаға да барам. Олимпиадада финалда мен Кубаның боксшымен кездесем. Жоқ. Америка боксшысы. Қайда? Бокспен айналысқан қауіпті дейді ғой. Несі қауіпті? Миға зақым келуі мүмкін. Ана Мұхаммед Әли ше, басы былай қалтылдап қалып еді ғой. А? Иә. Онда мен. А, балуан болам. Қазірден бастап жаттығам. Сосын чемпион болам. Маңғолдың керемет балуандарымен күресем. Қайдан, күрес қауіпті дейді ғой. Несі қауіпті оның тағы да? Телевизордан көрсетті ғой, бір балуан омыртқасын үзіп алыпты. А? Иә. Онда мен футболшы болам. Қазірден бастап айналыса берем. Сосын мен Қазақстан құрамасында әлем чемпионатында ойнаймын. Біз финалда сөз жоқ бразилиялықтармен кездесеміз.
Мен буларды. Булай Гүлсалам, қалай? Сен білмейді екенсің ғой, футболда қауіпті. Солай. Енді мен не істеймін? Ең дұрысы еңбек. Еңбек етсең ерінбей, тояда қарның тіленбей. Мә. Ал мен жеңіл атлетикамен айналсам. Жүгіре беремін, жүгіре беремін, жүгіре беремін, жүгіре беремін, жүгіре беремін, жүгіре беремін, жүгіре беремін. Саған бір қызға айтып берейін ба? Айт. Мә, кеше жаман болды. Қызық болды ғой кеше. Е, ана, 9-шы адағы Рүстем бар ғой. Қай Рүстем, жалпақ па? Анау жалпақшы. Соң кеше мен шырылдатып тұрып соқтым ғой, мә. Қойшы. Жаман болды ғой, былай болды ғой мен. Рүстем келді. Соңдыққа орып тастаған бұрымыз. Солай болды. Сосын соңында ол бар ғой. Жылап қашып кетті. Мә. Е, Абылай, бергеле. Хе, шақырып қоясың. Рүстем. Қаштық, қаштық аяқ, қаштық. Е, неге қаштық? Е, ұстаса өлтіреді ғой. Неге сен ол кеше шырылдап тұр сауып едің ғой? Ой, сабаған мұрас, бірақ түсім ғой мен. Түсім ғой? Шын дүмей.